Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Sedewek yang hormati dan sama-sama kita muliakan, sahibul majlis, Kakanda Bapak Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhzam Syafi'i, hafizahullah ta'ala. Mudah-mudahan beliau bersama keluarganya selalu diberikan kesehatan, keafiatan, panjang umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedewek yang hormati dan muliakan, dani-dani para al-mukarramun, para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, dani Bapak Kepala Dusun, tokoh pemuda, tokoh wanita, singkatnya hadirin hadirat jamaah majelis taklim yang insya Allah pelungguh tiang adalah hamba-hamba yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Pertama-tama, silaq tiang kirim panjatan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun masih icanin pelungguh tiang kenikmatan, nikmat sehat, nikmat kesempatan, nikmat iman wal Islam. Kedua kalinya, salawat serta salam mari kita haturkan kepada junjungan alam, Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pengiringan pelungguh tiang leq jelo semangkinan niki juga termasuk umatnya yang mendapatkan syafaatnya nanti di hari kiamat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukrulillah, pada hari, waktu, jam, detik mangkin niki pelungguh tiang masih diberikan kesempatan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk terus menuntut napi saq sampun kewajiban pelungguh tiang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menuntut ilmu, menuntut keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan wasilah pelungguh tiang entan saq berkumpul jelo mangkin niki, ie lemaq care tekumpulan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq jelo atau saq teparan aran di yaumil akhirah atau di akhiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah pula, Pelungguh tiang. Masih diberikan keringanan langkah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan keringanan langkah kita semua, Bapak Ibu, ie ntan teringanan lemaq tame leq dalem surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun panas, jelo, ujan, aiq, pelungguh tiang dituah berpikir, apalagi tiaq merase lelah letih dalam melaksanakan ibadah itu semua karena pelungguh sami adalah pilihan atau panjak atau hamba-hamba Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu pilihan panjak saq sangat mulie, yaitu pelungguh tiang mangkin hadir leq majelis taklim, majelis ilmu. Walaupun pelungguh tiang dalam keadaan lelah, lelah isiq pegawean bangkat, lelah isiq pikiran, lelah isiq napi pun juaq usahe pelungguh tiang. Nggih. Laguq lantaran pelungguh sami saq cinte ojok ulama, cinte ojok majelis ilmu, nike semua alhamdulillah, nggih, bau atau mauq pelungguh tiang hadir dalam keadaan sehat walafiat. Amin, amin ya rabbal alamin. Kepanas jelo, inaq jelo tengari. Panas jelo nani, Ibu, nggih? Beli bubur gamaq inaq leq peken Kemis. Betelah julu gamaq inaq tebarang ngaji, dalem kubur ndeq tenangis. Nah, Bapak Ibu para hadirin rahimakumullah, tedang jage ibu tuduh dengah cilokaq. Araq telu hubungan pelungguh tiang saq harus kita jaga, harus pelungguh tiang jaga dengan sekuat-kuatnya. Saq pertame adalah hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala teparan aran solat atau sembahyang. Solatun. Ie ntan pelungguh tiang, Bapak Ibu, ntan care tiaq jagaq hubungan tekance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq lamun wah solah entan karyaqan sembahyang, kenaq entan karyaqan sembahyang, otomatis hubungan ite kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala masih solah. Sengaq sembahyang niki adalah kewajiban saq pertame pelungguh tiang kewajiban sebelum ibadah-ibadah saq lain, Bapak Ibu. Ibadah puase piran taun kewajiban setelah ibadah solat. Kemudian ibadah haji pun juga masih setelah ibadah solat. Base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah." Saq pertame lemaq ketike tuah meninggal dunie, saq yaq teketuanan saq paling julu siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah pegawean atau ibadah sembahyang. sembahyang. Nah, mangkin pelungguh tiang, berembe care adit saq solah hubungan tekance Deside Allah. Lamun melet, lamun kayun solah entan, nggih, atau solah hubungan tekance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, silaq tebareng-bareng kerisaq care tate edar berembe care sembahyang. Jari sembahyang niki, Bapak Ibu, nggih sekedar hanya memenuhi rukun syarat doang. Misal, wudu tuah, suci dari hadas kecil maupun hadas besar, entan suci wah. Nggih. Di samping itu, pelungguh tiang, berembe entan, berembe care kesucian, ruen awak, tilik selapuq, ruen najis, begitu juga berembe care entan adin saq dalem ate angen temasih suci. Sengaq saq aran pegawean sembahyang niki, Bapak Ibu, nggih, ie sukah-sukah modo. Kendeq pelungguh tiang misal saq wah sekian taun irup leq bawon dunie, moq langsung temisan telahiran dalam keadaan jari dengan Islam. Nggih, diteman baligh doang laeq sampun, nggih, karyaan saq teparan aran sembahyang, umur 7 taun, mun taq teperintah siq dengan toaq tegaweq sembahyang anak. Umur 10 taun, nggih, terus dengan toaq tite perintah pelungguh tiang adit saq gaweq sembahyang. Nah, jari Bapak Ibu, saq aran sembahyang niki adalah pegawean saq sangat mulie. Sehingge napi base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Sembahyang nike ie care pelungguh tiang bedait kance Deside Allah. Lamun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laeq bedait kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mi'raj, taek. Nggih. Ilin, ape teparan, berangkat dari bumi kemudian menuju, nggih, Baitul Ma'mur teparan. Taek jok langit menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq pelungguh tiang mangkin saq jari umat Rasulullah, kemuliaan, nggih, care ite bedait kance Deside Allah dengan cara melaksanakan ibadah saq teparan aran ibadah sembahyang. Nggih. Jadi, ibadah sembahyang niki, Bapak Ibu, adalah suatu kemuliaan pelungguh tiang saq jari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika pelungguh tiang melaksanakan ibadah sembahyang, nggih, nike care entan menghadap Allah. Sehingga dalam sebuah hadis, nggih, tesebutan bahwasannya ketika teaq gaweq sembahyang, Bapak Ibu, nggih, adit saq benar-benar tawajjuh menghadapkan diri, nggih, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, seolah-olah pelungguh tiang, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yarak." Ketika tegaweq ibadah, Bapak Ibu, seolah-olah ite serioq sermin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun taq mele ibadah sembahyang niki, adit saq tetu-tetu menghayati. Kenyeket saq gaweq sembahyang, mut bayangin bahwasannya nyeket ngeraos kance Deside Allah. Sengaq sekui jati nene Bapak Ibu, dalam pegawean sembahyang niki kan saq tebace ayat-ayat Deside Allah, maniken Deside Allah. Igin pantes baruq tegambaran lamun dengan saq gaweq sembahyang seolah-olah, apa, nyeken Ngeraos kance Allah. Coba Bapak Ibu lamun bener-bener pikiran. Lalun pelungguh sami ojok kantor bupati. Atau kendeq kantor bupati, gedeng, bae gedeng atau balen kepala desa. Paling tidak berbeda tata cara te Bapak Ibu. Nggih, luar biasa, jap diri. Ndeq tao beri apa-apa, betiang berenggih masih tao, jari tao. Nggih. Kemudian napi endah tandang lengkaq nike saq menghadap ke kepala desa nike lain. Mau lebih-lebih bupati, paling tidak berembe cara pelungguh sami Bapak Ibu. Nggih. Nyongkok kadang-kadang. Nggih. Menundukkan diri. Seolah-olah napi teparan, ie tata, ie cara, napi teparan. Adab pelungguh sami saq jari rakyat kepada seorang pemimpin. Nah, lamun mangkin pelungguh tiang menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kire-kire sembal te Bapak yaq sembahyang kadu singlet doang. Kendeq naq kadu singlet. Nggih. Ini sembahyang, tegaweq sembahyang Bapak jari sekiring doang. Sekedar memenuhi syarat dalam solat, tutup aurat, selesai. Bekiring laun nike kau, ha? Kemudian bawaq sampai bawaq lutut. Allahu Akbar. Lamun taq bicaraan sah ape ndeq, Bapak, tetep sah. Nggih. Laguq lamun taq, ape teparan kaji secare akhlak nike su'ul adab. Dini care. Nggih. Su'ul adab jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, baru tiang berikan gambaran, ini kepala desa doang, lamun menghadap di sembal, bekadu-kadu, rapi, rapi, kepala serani, apa, kelambi dalam atau singlet. Mok lebih-lebih mangkin kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, sekian lama pelungguh tiang mangkin boyaq ilmu, nuntut ilmu, Bapak Ibu. Nggih. Lamun ndeq pelungguh tiang kerisaq tata care ibadah, berarti masih termasuk jari dengan rugi. Nggih. Sengaq ndeq beromboq ruen ibadah. Ilmu ndeq beromboq, laguq amalan ndeq beromboq. Niki pelungguh tiang saq gaweq sembahyang, Bapak Ibu. Mok berembe bae malik, sekire pelungguh tiang yaq tinggalan keparan aran sembahyang. Lebih-lebih malik dan lalean sembahyang. Laguq ini separuh beralasan doang, Bapak Ibu. Nggih, nyeke saq repot laloq njeq, ya Allah, segerah laloq neneq seto ndeq paham. Nggih, nyeke repot aran ndeq bangkat gaweq nobong, gaweq maku, segerah laloq ndeq. Ha, ie kadang-kadang alasan, Bapak Ibu. Sehingge napi lamun wah timbul rase maraq nike, Bapak Ibu? Nggih, niki lale araq leq dalem ati angen pelungguh tiang. Jangken serat jelo masih demen peraiq kelinding. Hayya 'alas shalah. Bareh juluq nani saq hayya 'alas shalah. Nggih. Timin mentu inggas ngebang. Nani naq bace sholawat. Nggih. Muslimin muslimat, mari berjamaah salat. Pahalanya 20 sekali merbot, nggih, ulang selawat selesai azan niki, ndeq araq bae, katai jamaah. Jamaah PK. Insyaallah, ini araq nggih. Mikir merbot niki Bapak Ibu. Balik-balik aja tinggal kok selawat. Balik. Coba ganti selawat itu. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Jage telu kali merbot masih ndeq araq jamaah PK. Oh, ape ini selawat mikir merbot. Mun gentit selawat karing merbot niki Bapak Ibu. Mun belayang ari litem diri, idi ari litem diri. Kapepaoq ari, kapepaoq idi ari site tolan. Mun sembahyang ari lite mili, idi ari lite mili. Sanget lalo ari, sanget lalo, idi ari site jogang. Akhir toaq kanak taek masjid. Nggih. Hi. Hi, merbot mele mati. Nggih. Sing saq gentiq selawat siq lagu Cilokaq. Sangkaq ie nike inaq amaq, baruq neke saq beselawat, selawat Nabi. Kemudian fadilah daripada dengan saq sembahyang berjamaah, ndeq naraq bae yaq taek masjid. Mo alhamdulillah, baruq saq gentiq selawat niki siq lagu Cilokaq, mangkin ruen pelungguh sami toaq kanak taek masjid. Nah, niki Bapak Ibu. Jadi, hubungan pelungguh tiang saq pertame niki adalah hubungan kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq teparan aran solat, atau sembahyang. Saq kedue, Bapak Ibu, adalah hubungan kita kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teparan aran solawat. Lemaq telanjut malik, nggih. Insyaallah dari Tuan Guru niki saq kelanjutan, nggih, Bapak Ibu rahimakumullah. Mudah-mudahan entan saq hadir di majelis taklim niki, nggih, mudah-mudahan ican keberkahan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus kepada sahibul majelis, mudah-mudahan segala hajat niat tekabulan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kurang lebihnya tiang mohon maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.